Kedam tang citi ni bhai pliar ni Delhi rong sopia long central government state government na pen Karbi Anglong along resim kang tang ki ora song trok ang bong Monsam alamdon ka chitok along ajaha alamdon ke chijon de pu aputhak che song bong wang bong lo kopia joini si ka chidon don de ma pu alama aputhak klardak pen Karbi Anglong arat chini nang ji pusi kedam tang pre ni bhai kwai ra trok arni pen nijang Karbi Anglong along exam madim demonstration an parta awareness amai nang padu bom pen ini Dongmukak long tabang somai padu pono lason si mai long kache than pon lage jesemet pet kache don de ke close 2.3 along aphan si jong dam lo close 2.3 along tok jak dolo 6 schedule lo ke do along le phelang duan da ahem phu ke tribal atum hanno pusi KCMI fu semson teron pen ning jepon bangso amai SDC Bokola District Committee amai fu kisop terang lapen 24 plus organization convener litson long phar pensi mai chari ponlo bangso amai long kache tong dun ex minister Holiram terang Jakas chairman Khorsing teron CCU president Robindra Rongpi KSAMI fu Samson teron lapen Jamson timung APHLC di fuel AMI fu Sipsonan se lapen penang an kaprek song ke klema bang phu bang phiatum chetong dun Edom lamta ninje bom wang bom lo ba council ban sami dum pressurize kuri bom lo je kedam tang September 4 ni MOS 2021 so accord kache sign Delhi ada government of India government of Assam la pe Karbi Anglong long song trok rising ang tang la tuang bom so lamdon kache tok ang ton male ki chok chi pulen li tum la so ki hang taram bom kali setame Clause 2.3 Jasemet pe clause 2.3 along isi ke tok dak lake Karbi Anglong rat det kali lo ka do ka beta chini lo lake Assam long tumana tek long lo ya hada ke tok bang lahi lo la 2.3 clause long ke tok bang ke tribal area lo long se bang ke non tribal tu election thudun long ji ala dak la so ke rai pi do ko la so ke rai pi long bang ke Jasemet pet ka chini nahi ke lahelo lake 6 schedule area pina aposi da ke 6 schedule lo ke do along le atomon alang ang ton ahem pu ke lake 6 schedule along ke tribal atimilo lake hala constitution long si tok dak lo pini komar lo ne aphan aning ke pang samji puamen pen ladak 6 schedule lo along non tribal atum phan political rights nahi pi pu ke lake very much unconstitutional lake kroyune Karbi Anglong arara tu ke lake kroy thekthi la soposi nang chi song bo wang bom si non ta pini Dongmukak long setamila sokachi song bang ke rathur pak pen isi government of India government of Assam la atuma phan pressurize ki pi isi amai lo lahelo je non apor ke do honale tum prabjin pe la chipe ke engkha athela bang itum theklong dak lo ke isi muwa ki do biye long si borali lo dur plot lote borali ke cholapo le kamang hujia kam sa velo apo si pini Karbi Anglong ke Karbi atu ke muwa de lo aisia khei so people ni muwa puke a khei kom hek lake 5 lakhs were population do 5 lakhs of population along jong si dak jong si hala a crore ka hisab a community atu jong si election nang thudun long pulote la so 5 lakhs atu ma phat ke morni si ke joy lutpo laso borali ke lo dun plot ason asaya bang prabjin pen non kachari bom Karbi Anglong Autonomous Council CM
Ake hai tuliram rong hang tu mani li dak pensi pudak. Nangli tum ke non ke double engine kali triple engine lo. Da council ta BJP lo, state ta BJP lo, ha central ta BJP lo. Apot si nangli tum ke nangli tum apos tum apha nangli tum ke thik la puson thoda kachi song ke lage dak kolam kali lo. La son thoda kachi song ke lage la prai priti ke lage do bom aposi penap dik sitame bolong koma jilong stame ki biji la puson kachi sik do. La puson si arong stame bang rong asor pendang lo kadu ko bi asong tum sitame la puchi rab dun bom si along same lage ke bi pon bom po la so kachi song ame ke lage hala so close 2.3 power weight tik la so me ke met me lo chotiran bom po dam bom po athe pini abangke BJP government polotang te lage kadu wera chini lo nonan ke cheng ko ke Congress alternative ke kemenai ke BJP lo sera tum thala pe hai de la pena tum isini ka chicha galam ta do la tum abangke black money se tame wan potang ho nele tum nangli tum phan hormu ador se tame nang pe kom potang ho ele tum kadu wera theklong ke gas ador ke suhodala non ke do bom a minister Smriti Irani ke hai pi bangke cylinder gas hila long bi pon si ba China gari long pon si alang tum bangke along la so ka kham khe pe do po achi thok along se ta me pias alek chi se ador so ong ku pini bangke alang litum government bang thujo e pi bangke cylinder gas ta ador nang parlo petrol ta ador nang parlo jas se met pet pini petrol ben diesel ke bat loge bangke karbi det kalilo lake India long ke do ke lagarat nge prat lo la so government atum phan nile tum karbi charli song in ben pudak lo nang litum la hormu dor ke so bang prap jin pen ta pe kom nang po la pen la diesel pini international market long la pan le dor ke so lista pia po se India long pini tum pana dor pisu la si la abangke jat ta kalilo alang litum bang la ke governance bang koan ma ke thek ni la so ke thek the da pot pusini tum ma thalo la si pini India Prime Minister ke hai Narendra Modi hai pansta me nili hin pen nitum hin pen chuning ri ke la hilo prabjin pen nangli la India long diesel petrol la pen la kenang sot hormu hortar la so dor ka pit dung ya pan nangli government pen prabjin pen nangli tum step deng podang pu kusin do pachini la pen sita me la bangso puthaka kedam tangni pen sita me chesong bom bang bom lo hamre na rong so pilong sita me chesong lo hala da sita me la pen la bangso aputhaka long ke kaching room long ke dili tum sita me dolo kai ke aprang sar japo la bangso ka chesong long ke la pen specially la bangke kaprek la bangso ke chok chi do close 2.3 2.9 kaprek do sita me specially ke jong nam kang tung mata ka phere me son la bangke close 2.3 bang lo athela bangke nili tum karbing long youth association itu pen itum youth atum itum vision itum chethek dam long itum future la bangke ake hai CM tuliram rong hang atum Delhi ke dam long si la bangso alamdon ka chitok long si karbiang long ayu tu future khala dasi pasu side tam lablo upcoming generation non ten ningkaning koi thongkep ke bang jilang aning kan ke non ituma riso jang non karbiang long ariso jang tum ladak non ason jakong ka silong dunji buka ladak awar sai masih avilo la pen ke karbiang long autonomous council long sitame CM ke non tuliram rong hang hello karbi pen mate 6 schedule pen CM ke chuka padulo bule puta chita henone athe la poan lo ka phere me non ta theglong lo total 30 sida bank ke ST than piat pusit 30 ST pan 30 pivet pusita me 30 ke la karbi det kali 30 sida longi ST do la kaprek rengma doji garo dui dimasa doji je thak pan 30 ante hala non tribal tu mangka sit cap lo mani deko nomination do nominate ponlang nominated MSC pon ko pang trok putang 16 ke karbi ala 30 along ke ala da ke karbi dela tum leki thulong chori pogli hada ke da kado ka be inglong so kai thuri asi lason langdam lo pulotang te ke bang jilang arni ke non tribal tum si tamela dak CM ke chui achan je so athe asia bang jongda mang tum alang tum hadak lamdon chetok dam det lo close sit ke bang ke lang than open for all bikok lo hala bang ke bikok lo sita me lasona bang ke lang tum hadak chetok te ke CM ke EM ke la ke non tribal atum ladak ke long le reserve only for ST lasong ke hadak ke tokte mati asiala dak ke hailo te CM chui ha chan je so la helo nili tu me aki punia ke la pen message ka pali kang tung kar binglong ra ta la bang so puthak along ka che song along klam la anutin ta phere re pin pen che song lo nang anutin da kengkam nang che jor lo nang kengkam che jor apet lo nang jingrum re te tum che
jesong one la pentum chingrum lo pulo tang te ituma pan bayok tanang pare mon la si la bangso ka jesong itum highway ji Karbi Anglong Youth Association long live Karbi Anglong tribal unity long live hala administrative line tado kado weta do taneli la political long mangsi popo clause 2.3 bang 2.3 bang ke Karbi tum pandale dangerous bugali lake Ladakh ke do indigenous community tum panda dangerous udamlo pulote lake Assamese tumason akapre ka khai tumason mangta Ladakh nang luksan dun pigi lasi laso bang ke non neli tum kado weche pengra ka protest bomta la Karbi pandet la pugali la pen ke Karbi pen akapre ka tum phan ke lang selet le la so kamalam mang ke claim gali athe la ke ili tuma pandeta Karbi pen chenglok la kopiloma puji inglong aso tum phanan bangke la so close ke la ke suicidal niliga pramanda pulo suicidal mane la so close pen ili tum sungi pigi ili tum ethak chiri ga che eteng lo lage lasi la bangke ili tum Karbi Anglong rat doan sitame kursi ke khangye phaneli tum bori vek nai la pen ke non la so bori bom ninge the bang ke la son lo la so teng pen non unji po bang se nili tum ninge the la pen la da ke politics ara penang tum nil tum phanang pulo ko pilma la tum ke political mileage exploit je phan nil tum political mileage exploit ji tanga purpose ave mthel la so a close pen Karbi la pen akaprek inglong asua tum bang amethang homeland na long amasi adim aklong avedeji yo la bang sa pen ke nil tum pupe mati dake akapre kona mana so wanglong le pupe wangoi kopi ma choklem no chita Ladakh nanga cherai deji bang pan ke la bang claim council nanga cherai deji bang pan claim nili hem wang tame chita wangoi chunoi kopi ma do chunoi ta nili hem nanga cherai deji pu bang ta lake unelo lake litum kado ko beta tur nai thursi non la so close bang ke litum khang wek nai central government a policy la pu an lo nang ke ber thibji pu la so pe mesang tu bang ke compulsion to ponderne ko puson ko ponderne athe dak dengao long jitu kido bang autonomous nang pipo pulmati se hala suta hamphang song tum pen dipulong chingbai lo so frang de nang tum ke komnai ta autonomous ampar ke dengdari dak ta pulo la so teng siang tum bang nang dun lo afigen chewang lap lo chewang lap pen afi thek long lo central government tum bang isia policy teng pon lo la tum je plang pe lo ki lupung pangai police pen army pen kado we gun pon pen claim nang po la pon der lo ha disa tok anta klub tende lo ate menang anak korte tu pandili arju amen ke tham telo ya arju lo kosor nang tum cities whether you are satisfied or not satisfied kali bakala mang tum ke tok pen satisfied kali pu tena tum ke government pinak lo ko pulo pu la suppose di tum che song nang kok lo pu chok ma pu la ke claim nang kok pu lai la se dem hele kamana towar che song pen nong ke si peaceful and democratic towar ke bang la bang ke si welcome lo bang no kadu kar Karbi Anglong arat non first century hut Karbi akhe koson se kering gunai mak tadi mak India as a whole context along la so bangel arpu kadu eta en popusi alang tu vitamin ning ma thapen puthola kunang chirui pendak ke chelang along la song ke tong to masani chuningri waing noi peaceful and democratic towar pa tum kemang binong Karbi Anglong la pen di mahasawara tum la main aspiration la bang autonomous ke long lela la so puthak ke song kon thabre ra se nilang tum hitame